Телее, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче пирӗн тӑрӑха тӑшман ҫитмен. Тылрисене те ҫӑмӑл килмен паллах. Вӗсем хӑйсен ӗҫӗпе ҫӗнтерӗве ҫывхартма тӑрӑшнӑ. Тӑшман кӗнӗ тӑрӑхсенче вара халӑх мӗнле кун кунланине Сӗнтӗрвӑрринче халӑх театрӗ кӑтартса пачӗ. Василий Ткачевӑн хайлавӗпе лартнӑ «Ляльки» спектакле куракан патне ҫитерчӗҫ вӗсем. Спектакльти ӗҫ-пуҫ Беларуҫ Республикинче пулса иртет. Ялти 65 ҫуртран 18-шӗ ҫеҫ юлнӑ. Вӑрҫӑ ялти кашни ҫын пурнӑҫне хуҫнӑ. Вера, Надежда, Любовь – ҫамрӑк аннесем. Хӑйсемшӗн кӑна мар, ача пурнӑҫӗшӗн те яваплӑ вӗсем. Ку спектакльте эпӗ Любовь выляп. Спектакль питӗ интереслӗ. Вӑл пире вӑрҫӑ вӑхӑчӗ кӑтартать. Мӗнле йывӑр пулнӑ ун чухне. Халӑх театрӗнче ятарлӑ пӗлӳ илмен артистсем выляҫҫӗ. Калӑплакан сӑнарсен шухӑш-туйӑмне чӗре витӗр кӑларатпӑр, палӑртаҫҫӗ артистсем. Спектакле Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнӗ ҫӗре кӑларасшӑн пулнӑ. Анчах кӑшӑллӑ вирус алхасни ҫакна тума паман. Куҫҫульсӗр пӑхма май ҫук ҫак спектакле. Питӗ выляҫҫӗ, илемлӗ, лайӑх, чуна илмелле. Вӑрҫӑ чухнехи вӑхӑтсене аса илтерсе ҫак спектакльте вӗсем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче амӑшӗсем пӗчӗк пепкесемпе мӗнле нушталанса пурӑнни ҫинчен, мӗнле вӗсем чӑтса ирттернӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче йывӑр самантсене. Пандеми хыҫҫӑн халӑх театрӗ хӑйӗн ӗҫӗсене кӑтартма пуҫланипе куракансем питӗ кӑмӑллӑ. 100 ҫул ытла ӗҫлекен театр малашне те ҫӗнӗ спектакльсемпе савӑнтарасса шанаҫҫӗ сӗнтӗрвӑррисем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Семенова, Николай Скворцов.